Wẹ te mu ọmọ vbe iyaro, wẹ te mu ọmọ vbe biwa, ne iran do gu ẹe giẹ. Aha! Wa gia kobọ, ne a tie ẹre gha dee nian, rẹn ghẹ ọtẹn mwẹ ne ọ da ke Germany rre, aha. Moses, Ọba Kpọlọ. A hia wa be vbe aro. Vbene ibiẹka ogie wa ya werriẹ kebe ban, iwan ọkpa hia so ne iran. I gha suẹ, wa ya ne irẹn wan ni, wa i vbe gu mwẹ rae. Wa mu egbe a? Ẹmwẹ wẹ ye mwẹ o, okhuo ne ọ mwẹ ikebe. Ẹmwẹ wẹ ye mwẹ o, okhuo ne ọ mwẹ ikebe. Ẹmwẹ wẹ ye mwẹ o, okhuo ne ọ mwẹ ikebe. Ebolo nọ o, ekalọ ke nuẹn. Ai! Ọla wa gbe o. Mama dancer, I doff my cap for you. Germany kherhe ne ima yo, ne ima na ya gbe ikpẹdẹ eha kan. Emwi ọkpa ẹre I miẹn rhie rrie owa vbọ, ne ọ wa re uhunmwu ta ọghe emwi ne ọ si ẹe ne etin ima ni rre odọ ne iran na ya rhie edede ye owa. Wa emwi ne ọ si ẹe ra? Erha emọ vbe iye emọ ẹre ọ si ẹe. Vbe iran ya si ẹe, a gha mu egbe fo nẹ, a kun ihẹn nẹ, ọ gha khian la imọto, ọ wa tie ẹre tota, ọ wẹ ovbi mwẹ lahọ, ibude ne mwẹ nuẹn, wa sẹ odọ, ẹ ru emwi ọvbokhan. Wa sẹ odọ, ẹ ru emwi ọvbokhan. E brother gha sẹ odọ ni, iran ma ye gualọ ovbi arẹn ke ne ọ rrie. Ẹ dede ọ khian mu. Wa rẹn wẹ vbene ẹmwẹ iyayi kha na vbe Ẹdo, ne ọ ma guẹ, ẹ ọ degbe. Dandẹ ughughan, ẹ i dandẹ ọghe ya rre. Sokpan, ughughan ni, ma rẹn wẹ Osa ẹ a ga. Sokpan ne ọ ya gha titi ẹre nọ. Etin ima eso rrọọ, ọ wa rhie egbe rhie mwẹ na mwẹ. Ọ wa da yi, wa gbe o, ebo ya ta, ebo ya vbe ya ta, ewinsin ọ tae, ọ wẹ ẹvbo ne iran ya guan, wẹ a vbe ya guan. Jesus, when Jesus was going to Jerusalem, Jesus is our master. When you are talking about Jesus, you are talking about the master. Ọtẹn ima vbe rrọọ, ọ gha wa suẹn. The word mystery is gotten from the Greek word mysterio. And I'm telling you today that the word of God is so undiluted that we are talking about the two empirical word here, which is the eschatological development of the divine protocol. Hello? And when we are talking about this, we are talking of such a very trivial altercation giving rise to a sanguinary conflict. Are you still there? If you are still there, say, "Aha, aha." Ọtẹn ima vbe he, ọ vbe mwẹ ọdẹ ne irẹn vbe ya ghọghẹ. Ẹdẹ ọkpa wa rre uwu mwẹ ni, ẹmwẹ ne iran wa ta, ehia wa la mwẹ ehọ, ọ zẹghe ẹtin ladian yayi, ọ na tokhe nọ ra. In the days when God wanted to destroy the world, God called Noah and he called him. He said, "Noah, my son, you know, I am going to destroy the world now. And you are the only Wa hia wẹ ẹse. Ẹdo, ẹmwẹ bun unu imẹ vbene I mu ẹbu vbe eghan, I ma kere khian ke suẹn. Ẹdo ta wẹ, adazẹ khiokhiọ ya. Mẹ na ko vbe khian igbe bese evba, I na miẹn adazẹ so khiokhiọ ya. Ẹdo vbe ta vbe ugbo ne erha ọmwa gbe bu ghan ọ bun eso vbọ. Ẹ o, ya ru ẹvbo ọkpa. E lady friend ne erha imẹ lẹsẹ, ọ ghi wu mẹ ya mu. Ọnii ugbo ne ọ bu ghan mwa. Ivbi Ẹdo ni rre isi sokpan ni ọkpa nọ. Ikalaba vbe ikpo sẹtin lele mwẹ la taxi, arriọ vbe sotoso, ogiẹ rhie mwẹ vbe uwu imọto vbe ima khian. A ya na tie sotoso, ivie ke sẹtin viọ mwẹ. Igbo khian tuorre, ọ wẹ, "Ah, na this junction, na ye junction." Ikalaba na giẹ, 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 ọ wẹ rriọ, ọ wẹ no be junction, ọ wẹ na ya jan. Eni wa rẹn wẹ ọkpọta gha ye iko. Ẹko igue ne ọ ma yo, erriọ vbe nọ, ọ vbe khẹke ne I gie uwa rẹn wẹ ogiẹ ẹre uwa ya gha miẹn. Ne ọ ma sa ku uwa ba, wa ya kpe isẹ yọ. Egbe bọlọza ghi toto, ẹyẹn do egbe na hu ọvbi ya vẹ, ne ọ do tu uwa wẹ uwa wa, avan vbe ẹmwẹ rhe uwa wa, eyan ne ukpokoko vbe wa miẹn ọẹn ye, wa ma ototọ, wa ma onuhu, wa ru ẹse ne Ebudoza ro, Ebudoza a sẹ ukpo na kie ọwẹ, idunmwudunmwu uwa, ewọdu uwa wa du, ekanso kanso uwa, ukpogiẹ bogi uwa ma bo, okada ika uwa, oluku oluku uwa, isi ẹre uwa họn, ẹvbo gha gu uwa gha ru, orhiọn ni uwa rhiọn, uhunmwu odẹ mu uwa mu fian, ọrẹ fi ọrẹ uwa egbe, ọzọgọ ọzọ ne uwa du, ikpọgọ ikpọgọ uwa ru, ẹha uwa ye gọmẹ, enọ du uwa ne Osanobua ruẹ ne uwa, ọvbokhan uwa i ga miẹn okan, ikhuo hia i rre emwa uwa i ga miẹn okan. Ikpẹ rre emwa okhuo gbe uwa kie kata eba ẹre, egbe a khe ne ọ yan uwa carpet a wan yọ, ọ ba tọ kpẹre.